thobela ka moka ga ke le jumešeng ka moka ma-change radio le batho bohle ka moka le mo le gona mo le kabe le theletše le gona le jumetša ke pastor Thobejane ka mo la Pekersford. Welcome to Mzansi Show. Re tlo thetša o mongwe wa bamamedi wa latela o bolela ka diphiri tša kereke SSCC ya Lekganyane. O re ba bangwe ba felo ba bitša Lekganyane ba re ke Modimo. Monna o bolela ka taba gore o re o tsamaile diagelo. A nke re mothetšeng ka mokgwa bolela gore o tsamaile diagelo rona o di tsamaile jwang leeto le le bohloko le. Hei go thata go boima mo lefase ba la bešo. Wa radio Kgotšheletsaneng, radio ya lehodimo. Nna ke tlotla ke bapala ntse ke potapota ke ipata. Ke nako ya gore bana ba morena jwale ba tlamehile ba ikgethe nnete ba e bue e be phatlalatseng. Nna lebitso la ka ke Jacobo, ke tswa ke le ka Soweto. Ntho ya ho qala ke kopa hore Modimo ya hlodileng lehodimo le lefatshe a le boloke ketapele, a le fe matla, le tiye, le tsebe hore tse di fetileng ho tsona o jwalo ke be wa sebeletsa Jehova, ebe o thola mogele for free. Hobane Kriste o ile a re you have been bought at a terrible price. So nna ke na le bopaki bo ke batlang go bua go bontsha matla a kganya ya morena rona Kriste Jesu, le sehlo le se buiwa ko wena ntate Mokoto le moifo wa hao hore ha o sebeletsa morena o tla kopana le diphephetso, le bana beno ba tla o hloya, le batswadi ba hao ba tla o hloya. Jwale mathata ke hore rona ka baka la history ya lefatshe la bo rona re bile dikgutsana ka baka la bobe bo entsweng bo tliswa ke batho ba kakasitse Beibele, ba nka lentswe la morena ba le sebedisa ho etsa mosebetsi wa Satane. Jwale ke ka moo re itholang re etsa dintho re itsosa, hobane ho thwe moketa o tsoswa o itekang. Ke ka moo o bonang batho ba nka di-shortcut kante ha ba tsebe hore di-shortcut tse ke tsona tse isang motho dimelong. Nna mme wa ka o la nka a nkisa mane Rockville Soweto ho ntate o mong go thwe ke ngaka e kgolo le di-politician tse hlomphehileng tsa mokgatlo wa rona o di tsamaya moo. Ke sa gopola hantle ke ne ke volunteera sepoleseng. Ha ke fihla ka moo ntate ona nka ha ke tsebe ntse a re wa mporofeta ntse a re ke bona vene. Jwale ke a bona hore jwale ntate ona no man o ntse a tshwara kwa ebe ke re no a ke mo thuse ke re ntate ke le bonisa a mpha diwasho ka ke hlapa mo ke bedisa ho nkga ka tlung, mme motswadi ya batla ngwana hae a be monate.
empa tse tsohle tse ha di aka di a sebetsa, hobane ha ne ke ya bonneteng ke lo ngola psychrometric test, if I'm not mistaken ke ngwadile makgetlo a mane to no avail. Ntse ke feila jwalo, ka be ka ntsha ya tjotjo, ka be ka jewa ho ntso le jwalo 3000. Motswalle mongwe wa ka nka reng a re tsamaye, ho na le abuti ka mole, ha ke ro mmona nyeo o ile ho yena ka mane Dobsonville. Ke nnete he, re fihle ka moo ho thwe ke diahelo tsa ZCC, ho tjho motho ko ke moruti mono ebile ke moprofeta. Ke ntsha tjhelete o reke tsona ditaelo tseo, re ntse re ya mo Tuesday until Friday. A le botho, a na le metlae moruti o, le ha o le hae o ikutlwa hore o amohela. Ha ke qeta a re no, o tla kena seponeseng. Ntse ke enwa ditaelo tseo, ke enwa ditaelo tseo, ke enwa ditaelo tseo. Jwale he, ha ke tla o ya ditaelo, ke tla ho ntho eno e bua ke ketapele moo Mokoto a re ba o hohela, ba o channela. Ke ka kgolwa maybe ke ile mono Dobsonville kgwedi tse 2 o e le nngwe ha ke sa fose. Tsatsi le lengwe ka ke lora re le pela noka, nka re ke letshanyana ke letamo, re shebile kwa Bophirima-Matsatsi. Jwale mo pela lebopo mo ho na le ausinyana ba tshwere di-umbrella hobane pula e ne e fafatsa ena haholo, mo ebileng sona sebata se sa metsi se ke se kwatile, se ntse se ya pele le morao, se fuduwa metsi se ya pele le morao, empa o bona hore nthwena ke Noha mare e le ka sebopeho sa metsi. Jwale ka riding ya ka ke a hona le ba binang ba brass band e tsamayang le bishop mongwe wa kereke ya ZCC, bana ba kenyang disutu tsena tse green, ba ntse ba letsa diphala moo. Jwale ka morao ha ke tla ke batlisisa hantle, ho thwe no, mo bishop a tsamayang teng le bona ba moo. Jwale Noha yena ka ntse ya frekanya metsi ho le hotsho maru a le matsho ha o sheba mane Bophirima-Matsatsi. Jwale ha ntse re shebile moo, Noha yena ha ntse ya hodimo le tlase, ntse e fuduwa metsi, e kwatile. Ha ke sheba ka nqane ka la molema, ke re no man, ke jwetsa batho ba emeng pela ka, ke re moemedi ke yo Bishop ke yo watla o feta pela rona, o ya towards direction ile ya brass band. Empa jwale ntho e mmakatsang, ka morao ha hae ho na le di-albino tse 6 di kentse dintho tse nkareng dikhanga, wa bona masela a kenywang ke ma-Buddhist monks, empa bona ba ithatetse bona mona thekeng
hodimo o ya kwa a ba kenya lotho. Jwale ha bishop a ntse a tsamaya moo, bona ba motla ka mona ka morao ba entse line tse pedi, a kere ke tere kankane ke tere kankane. Ha bishop a ntse a tsamaya ba ntse ba kgumama, ba ema, ba kgumama ba ema. Wa tseba bontate itse bishop fela a hlahella fela, ya ba maruana a baleha, a poa, ya ba o hlaha letsatsi kwa, noa ele ka e tsamaya, pula ele ka e thola. Bishop ka se a le mona pela rona a jwetsa mme ona a re, o batlang ka ngwana mono metsing mo, ke tla mo nka ngwana wa hao. Ya ba ke a tsoha. Jwale hosane ha ke fihla hape mane diahilong, ke a mo jwetsa ntate wa moprofeta wa moruti hore ke se hape ke lora ke na le bishopo re le mane Moria, se nkare jwale ke tseba history ya Moria hano ahiwa mo nthonyana tse jwalo. Jwale ke mo-explainela ra ba o tjhakela he ntate, ba o tjhakela he moemedi, kana mothako ke modimo ka sebele. Okay, hobane jwale he nna ntate ke motho curious haholo, ke a botsa, don't follow things blindly. Hape ke batla ho confessa hore ke ile moo o ntse ke tseba hore it is wrong, hobane nna ha esale ke kgolwa ke holetse ntlong ya thapelo, hobane mme le yena, mme motswadi, o dula re jwetsa ka mehla le matsatsi hore pray, rapelang, trust in God. Jwale o ya nqoqela yena ntate o ke yang ho yena diahilong o moprofeta wa moruti, a re monna wa tseba one day ka ke dutse ke rana se ke kgathetse man, ntse ke etsetsa batho ditee di eng, ba phomella ba ba le dikoloi, nna ke sa be le mix. Ha nna ke a tlohela, a re wa tseba itse ke le mo ntlong mo ke tima le bona, ke a hlalla fela light fela e re kwa, ke bona bishopo e le nyana lekganyane sa lemo. A re o reng? O re wa tlohela, o ska leka wa ntlwaela. A re kane a apologize, a shapa di-apology tse ding tse boima hampe. Jwale he o re tsatsi le lengwe ba tsamaile ba ile Moria, hobane ke re taelo ena le ho tswa hore banna tsamao ye Moria o lo dula dibeke tse kana, re matsatsi a makana, re kgwedi tse kana, o dijara tse kana. O re jwale ha ntse ba tsamaile mo la se ba le Moria, o dutse mo le tafoleng e le bishopo le baruti ba bae ba baholo. A re ke a sheba a bona bishopo a le transparent je ka kgalase. A re ke a tumela, ntse a tumela, hobane ho thwe o kekebe wa ema pela hae o bo sa tshware ke moya kapo o sa profete. A re ka bosi ba bang ba ntse ba ema mo le ba profeta, batho ba ntse ba profeta ba tshwara ke moya mona. A re ke a tumela, batla ho mo sheba. A re ya bishopo ke a mo jwetsa, a re ntate o batla ho shona, o batla ho bona? A re monna ha sanka o tla di-apologies tse bima tse jwalo. Jwale he ha ntse ke ya mole, ntse ke nwa ditee, ara man ha ile Tuesday or Wednesday or Thursday o ne o ye kerekeng o lo bina mpogo. A ke bonnete ke ya le nna kerekeng mole e ka pela ka ke dulang ka teng. Jwale ntho ile ya mmakatsa moo, ha ona mo ho buiwang ka Jesu mo ho thwe ntate o le ganyane ke yena Jesu ka sebele, ke yena modimo ka sebele. Hobane utlwa ntate o mong ba baholo bua kerekeng a bua a re lona le lenyatso, le ganyane ke modimo.
motho o every day ka 12 o'clock o ya lehodimong. A re hape mothako ke modimo, hape mothako o na le lehodimo, mothako ke modimo. Leona le bola fela gore le a nyatsa. Jwale he ntate Mokoto ntho ene mmakatsa moo, hobane na Bibele ke a e tseba, ke ipalla yona. Ha re rapela mabitsong a mararo, a ebe la ntate le la moronna mme o halalelang, e ba la family ya bishop, ntatemolo wa hae le ntate wa hae le la hae. Jwale ha ke tsamaya ke fihla mo ntlong mo, ke re no ntate Modimo ke kopa tshwarelo o ntshwarele, because re holetse di-Sunday school, Bible ra e bala, but mola ho balwe Bible. Jwale he ka ke kopa tshwarelo, empa ntho tse ding re di etsa re ntse re tseba, hobane re rata ntho tse tshwareyang tje ka hlolo buang ntate, ntho tsa lefatshe. Jwale he hore jwale ke sa hlole ke ya mono, moruti ona ke a se a re e mona a re ye mole ke lo kolobetsa. Jwale ke re nthako o nkolobetsa jwang hobane nna ke ile ka kolobetswa ke sa le monyane, ene hape moo hobane ra tseba batho bao mo ba yang teng ba lo pheta ditaelo tsa bona ke mahaha, ke dinoka, ke dithaba. Tjhe, ke aba ke balehile he moo, ha ke sa hlole ke ya teng. Jwale he nna hobane ke motho a etsang VIP protection, ke etsa protection. Jwale ka hore mosebetsi wa rona o na le ho fela, dikontraka di fela jwalo, neng o ya thola hape. Nke be ka bua lebitso, empa mona ke sebetsa teng, motho wa teng o na tumme haholo, o na bitswa mme wa setjhaba. Jwale nna he ka hore ke motho ya friendly, ke motho ya ananelang mathata a batho. Ke fihla moo ba ntjwetse ba re monna ke jwetsa kwa security, a re monna makoko monna o na le maponapona maobane, a ke re jwana mothako yena o katroom, a re hae man ka ke mo panka, ke re mama jwana o ya kae o le maponapona tje bosiu he ka bo mafo. A re hai ne ke nopa dipampiri, ne ke nopa mabotlolo. Ha ntjwetsa moo ka re monna ke tla reng. Jwale he le ba sebetsang ka tlung le bona ba ntjwetsa the very same thing, hore ha re robetse wa bula ka mo, and wa mmona ha apara maponapona a kene ka kamoring e ka nqane e ho thweng re se ra kena ka ho yona. Mare neng motho wa teng ka Sunday ra tswa re ya kerekeng. So ntho tse ntate Maboshobo le Moifo di all over, ke di-politician, ke di-business people, ke ordinary folk, both poor and rich. So ha ke bua ya ho qetela e rorisang Morena Jesu, hobane tje ka ke tshilo ke re mosebetsi wa rona o a fela neng. Jwale he ka hore re a leka, re na le bana, ka ke etswa ke a machining, ka thola mosebetsi mo wa security ka nqane ho Ellis Park, ho na le China City mo. Jwale ha ke etswa mo seng mo ka gate mo lapeng mo, ke ha ke utlwa mona hore na le ntho e nkenang, nkare ke tshelwa ka oli. Pele mo re ska e ngwe re iya, ha se kgale o sebetsa o tla luza mosebetsi mo. A ke ye ntse ke hlopha ke loto ke inwaya ya wana ela serethi mo. Loto la ka la change color
letsa maki e round ntsho ya lekoko nka re la noa. Every time bosiu ke di tlamile ke elevate maoto a ka ke lla sa mmokotsane ke hweletsa. Tsatsi le leng ke robetse ebile ke re toro e mare jwang, ke hopola hantle e ne le Satertaha kore ke batla ho toboketsa ntho ya ntate Mokoto e reng bitsa moya o halalelang, bitsa Morena Jesu. Le ka Morena Jesu pele o ka leka ntho tsa lefatshe, bonkgono mang ntate mang kobelang mang moruti mang profetang mang, le ka Morena Modimo pele o tle o bone boholo ba Morena Modimo. Ke re ha ke robetse jwalo, ha ke lora ebile ke ya tjho jwalo ke le torong e bana mare jwale ke tjho ke re mo ha ke lore mosimo o tla motho a pere diaparo tse tshweu. Motho o ha ke mmone sefahlego, ke ha re ka lebitso la Morena Jesu fola a ntshwara leotong la ka, nroundisa ke bona ntho e tsamaya leotong la ka mona, yaba ke fodile hang ka tsoa ke fodile even today. So ke ne ke batla ho bontsha batho ba ntate Modimo hore let us seek him first before anything else, because he is the beginning and the end, the Alpha and the Omega. O tshepisitse a re a keke a re siya a le a re lahla. Ke rata ntho e buang ke ntate Maboshobotsho ha a re maemo a le jwang kapa jwang Jesu ke morena. So se ke se kopang go bana ba morena ke hore a re fe Jesu Kriste sebaka le motsotso hore a iponatse a ipapatse maphelong a rona. Ke a leboha bontate le moifo kaofela le wa Sekhabo bohle a Morena Modimo a letseng hantle, hobane se tshwantseng re se tsebe ke hore Satan ke lekwala, Satan ha ana matla. Rona we are serving a mighty God, the creator of the heavens and the earth, the King of kings, the Alpha and the Omega. Nna bontate ha ke nyatse ha batho ba preacher ka Jesu, ba jwetsa batho ka Jesu, ke ntho e ntle. Empa se ke se toboketsang ke re a ba meme moya o halalelang tje ka ntate Mokoto a tjho hore e fa Kriste Jesu moya o halalelang sebaka le motsotso hore a iponahatse bophelong ba hao. And if o mo tshepa, o mo sebeletsa, o tla provider. Eo ke nnete, ke lebohile. Kriste ke morena. Amen.